Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah ala nikmatil imani wal islam wa kafa biha min ni'mah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa man tabi'a sunnatahu wa tabi'a huda amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah atas nikmat iman, nikmat Islam, nikmat menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan segala nikmat Allah yang lain, sehingga kita masih diberi kesempatan diparingi sehat walafiat selalu dalam keimanan dan keislaman kita paringi nikmat saged salat dan segala nikmat Allah yang lain yang semoga dengan nikmat-nikmat tersebut kita saged bersyukur kepada Allah semaksimal mungkin, semaksimal sebisa kita, sehingga menjadi amal kita nanti di akhirat, saged memasukkan kita ke surga, jauh dari neraka, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita maos ayat surat An-Nisa ayat 25. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man lam yastati' minkum tawlan ay yankihal muhsanatil mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat wallahu a'lamu biimanikum ba'dukum min ba'd. Fankihuhunna bi'izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'rufi muhsanatin ghaira musafihatin wala muttakhidati akhdan. Fa idza uhsinna fa in atayna bi fahishatin fa 'alayhinna nisfu ma 'alal muhsanati minal 'adzab. Dzalika liman khasyal 'anata minkum wa an taswiru khairul lakum wallahu ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini masih berkaitan dengan yang kemarin. Yang kemarin itu kan masih hubungannya kali pernikahan intinya, ngoten lho. Kemarin orang niku diperbolehkan kan intinya untuk menikah. Tapi kalau berbuat selain itu niku sesuatu yang sungguh dilarang oleh syariat. Pokoknya mboten nikah niki sangat tercela dan dijaji oleh syariat intinya. Dan kemarin itu menjelaskan tentang mahram orang yang tidak boleh kita nikahi. Laki-laki tidak boleh menikahi perempuan-perempuan tersebut. Kecuali kemarin kan, kecuali kalau memang tidak ada unsur pernikahan. Itu kemarin kan dikecualikan adalah malakat aimanukum. Istilahnya nopo budak yang dimiliki. Dengan proses akad yang sah intinya budak yang dimiliki oleh seseorang niku meskipun tanpa akad lah intinya tapi dengan dia akad jual beli semisal atau dia niki memiliki anuan tersebut diberi semisal niku sudah memperbolehkan dia untuk menggauli tapi tetap dengan syarat-syaratnya intinya soalnya ketika orang niku memiliki istilahnya kemarin syariah budak perempuan yang dijadikan statusnya seperti istri syariah selir lah istilahnya kita ini ngomong selir niku ketika bose atau pemiliknya niki menggauli dirinya kemudian sampai menghasilkan anak katakanlah niku anaknya dihukumi merdeka tidak dihukumi menjadi budak hukumnya tetap menjadi anak merdeka, tetap anaknya bose kasarannya. Lain jenengan nate tasik emot mungkin ingat insyaallah ada salah satu tanda kiamat tanda kiamat niku antalidal walad tentang ceritone malaikat Jibril yang mendatangi Nabi dengan menyerupai bentuk orang laki-laki ganteng dan lain sebagainya kemudian bertanya tentang iman, Islam, ihsan terus kan terakhir niku tanglet tentang kiamat. Terus takone ketika takon kiamat niku kan bertanya tentang tanda-tanda kiamat intinya.
Salah satu tanda kiamat niku antalidal amat robataha nggih. Budak perempuan melahirkan tuan-tuannya. Intine kan ngoten nggih. Anak melahirkan bose, ngoten nggih. Yang sebagian ulama kan mengartikan nggih, memang benar-benar budak nggih, benar-benar hamba sahaya yang melahirkan anak dari majikane. Saking akeh hamba sahaya perempuan nggih yang dimiliki oleh seseorang, kemudian maksudnya dimiliki oleh orang-orang intine nggih. Gara-gara peperangan dan lain sebagainya, kemudian mereka niki menggaulinya dan menghasilkan anak nggih. Berarti kan dadi anake bose. Yang mana nantinya anak niki nggih, anake bose, anak merdeka dan napa? Seakan-akan dia niki menjadi bose ibuke, ngoten. Kan salah satu takwilannya semacam niku nggih. Anak memang bener-bener anak hamba sahaya yang dia niki napa ngebosi ibuke kasarane, ngoten. Dadi bose ibuke. Ibuke iki ambek, ngoten. Lek Dek tafsiran lain, keterangan lain sing dimaksud nggih anak durhaka ngoten niku semacam nggih. Meskipun bukan lahir dari hamba sahaya tapi dari ibu yang jelas-jelas merdeka kayak dengan zaman niki nggih. Tapi ketika dia niki sudah dewasa, niki ngelamak nang wong tuane nggih. Wong tuane kayak dadi babuhe semisal nggih. Tapi sebagian ulama kan nafsiri nggih memang bener-bener hamba sahaya yang melahirkan anaknya. Lha niku kalau ada pemilik nggih, kemudian menggauli hamba sahayanya dengan cara yang benar intine nggih, kemudian menghasilkan anak-anaknya kan merdeka. Mboten terjadi perbudakan. Kali syariat diperbolehkan, mboten dilarang. Intine semacam niku. Tidak ada larangan. Tidak ada syarat yang terlalu ketat intine nggih. Dalam ayat niki menjelaskan yang kemarin. Salah satu yang kemarin nggih. Lek wonten tiyang niku gak kuat, nggih, gak mampu menikahi orang merdeka. Nggih, gak mampu juga memiliki hamba sahaya yang boleh untuk baginya melampiaskan nafsu syahwatnya. Nggih. Nah, teng ayat niki diterangkan, nggih, meskipun zaman sakniki pun mboten wonten niki nggih. Nah, tapi di dalam ayat niki diterangkan nggih, diterangkan barang siapa nggih, yang artinya nggih, barang siapa tidak mampu, tidak memiliki kemampuan taulan nggih, tidak mampu dari sisi keuangan, dari sisi harta nggih. Ayyang kihal muhsonat, untuk menikahi perempuan-perempuan yang muhson, yang terjaga. Al mukminat, yang beriman nggih. Maksudnya tidak mampu menikahi perempuan-perempuan merdeka, ngoten nggih, yang beriman nggih. Maka famimma malakat aimanukum min fatayatikumul mu'minat. Maka oleh Allah diperbolehkan untuk menikahi hamba sahaya. Berarti menikahi hamba sahayanya orang lain. Hamba sahaya yang dimiliki oleh orang lain. Kalau nikahi hamba sahaya sendiri nggih kayak nopo, ngoten lho kasarane. Hamba sahayanya sendiri sudah halal intine. Untuk apa dia nikahi lah, ngoten. Tapi kalau ada orang niki memang bener-bener tidak mampu, nggih, tidak mampu niku karena pada beberapa kondisi kan masyarakat niku tidak mau, nggih, kecuali kalau mahar niki besar, nggih. Teng Jawa mriki mboten nemen, nggih, mboten kathah. Tapi di beberapa daerah kan nggih mahar harus jumlah nominal tertentu, saged ratusan juta, saged miliaran barang. Mahare niki sanes atau mungkin nonton uang lainnya, nonton berat kan, bagi seseorang niku kadang berat. Dia kepingin nikah tapi tidak menemukan orang yang bisa dia nikahi gara-gara tidak punya biaya, Niku zaman singen, mboten gak ada biaya untuk mahar. Lah otomatis dia juga tidak punya hamba sahaya. Bagaimana cara dia melampiaskan syahwatnya kasarane? Dia tidak boleh melakukan perbuatan terlarang, nggih. Lek macam-macam ambek wong, bojone wong atau tiang sing wedok gak tanpa hubungan nggih, dia berdosa. Bisa kena hukum had dan lain sebagainya. Ali syariat dikai jalan. Kalau memang bener-bener gak mampu, ngoten, baru boleh dia menikahi hamba sahayanya orang lain. Ngoten. Niku pun syaratnya nggih ketat.
Ngoten. Wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd. Nggih. Syaratnya niku ketat intine. Syaratnya tidak semudah kita menikahi perempuan biasa. Nih, untuk pengetahuan nggih. Syaratnya menikahi hamba sahaya niku yang pertama nggih, si suami, calon suami niki mboten gadah mahar yang mencukupi untuk perempuan merdeka. Niki sulite zaman singen ya. Kemudian niku yang pertama nggih, gak duwe mahar wae. Yang kedua syaratnya dia niki takut seandainya gak nikah dia akan berbuat yang tidak. Maksudnya berbuat zina dan lain sebagainya. Lek mboten kawin. Dia niku takut nggih. Al-anat nggih. Dia takut untuk berbuat zina wau intine. Berarti nafsunya gede. Ngoten lho nggih. Nafsunya sangat besar. Yang ketiga napa? Budak yang dia nikahi niku budak yang mukminah, budak perempuan yang beriman. Budak perempuan yang beriman bukan budak perempuan yang kafir intine. Sementingan lah wonten budak iman, nggih budak mukmin, wonten budak kafir. Syaratnya niku. Kemudian wonten tambah syarat terusane niku fankihuhunna bi idni ahlihinna. Harus nikahi budak tadi sesuai dengan izin tuannya, pemiliknya. Niki syariat kita menjaga orang semacam niku. Dan niki perlu kita ingat zaman dulu ketika ada budak, dan di daerah yang memang mahare niku mahal. Dan zaman sahabat niki jangan kita bayangkan Arab Saudi seperti zaman sakniki. Zaman sahabat lebih banyak orang yang fakir miskin daripada yang kaya intine. Zaman sahabat. Maksudnya untuk mereka niki mados bondo damel anu ae rada angel kadang. Damel mangan urip sehari-hari kadang nggih sulit. Apalagi untuk menikah misalkan. Tidak semua orang juga mau dengan mahar yang sedikit. Datang mriki ae mosok ono tiyang niku gelem dikai mahar napa murbaut misalkan nggih. Semisal mawon lho ya. Atau maharnya misalkan 10.000, 50.000, belum tentu orang niki mau, belum tentu. Nah, kalau memang kondisinya semacam niku, gak duwe tapi nafsunya tinggi, nggih nikah kasarannya. Tapi nggih niku golek budak dari zaman singen. Nah, kenapa kok syaratnya ketat semacam niku? Tidak sama dengan menikahi perempuan yang merdeka. Soalnya orang menikahi budak niku pasti ada minusnya kata. Kerugiannya banyak. Orang menikahi budak niku setunggal. Kerugian yang besar niku adalah ketika dia menikahi budak dan dia menghasilkan anak dari budak tersebut, otomatis anaknya niki statusnya gitu di budak bisa. Otomatis tidak perlu proses kasarane lainnya ngoten lho. Anaknya sendiri. Soalnya kan budaknya orang lain. Orang menikahi budak lain, kemudian orang lain dia menikah dengan budak tersebut, otomatis anaknya niku ikut ibunya dari sisi merdeka tidaknya. Ibu budak nggih anaknya dadi budak. Kemudian yang kedua kerugian orang menikahi budak. Orang menikahi budak niku tidak bisa bebas karena istrinya milik orang lain. Nah, ketika dia milik orang lain kan nggih sak karepe sing pemilike. Sagetahe pemilike niki dia menjualnya tiba-tiba misalkan. Awalnya dimiliki oleh yang Polowijen misalkan. Moro didol nggih. Didol nang Donomulyo mriko nang kidul nggih. Lek kate nemoni bojoe kudu nang kidul sik misalkan. Kan nggih rugi dari sisi napa dia menikahi budak. Kemudian dari sisi dia jadi istri juga. Ketika dia masih statusnya budak, otomatis istri yang budak niku masih milik tuannya. Jadi cara khidmah niku bukan separuh, sebagian besar khidmah pasti ke pemiliknya, ke suaminya hanya waktu tertentu saja. Jadi tidak bisa bebas. Ini lek budak gitu. Dan ini zaman singen dan bukan di Indonesia. Datang Indonesia, nikah tidak harus mahar banyak asli nih. Paling-paling mahar banyak niku kalau komunitas tertentu.
Semisal tiyang Sulawesi kepingin kawin teng mriko gak duwe dhuwit, wis hijrah nang Jawa kawin lak mantun nang kasarane. Masih bisa melampiaskan syahwat dengan cara yang benar. Ngoten. Kalau teng mriki nggih. Semisal nggih. Kate golek wong kota mahare kelarangan nggih, kudu ana pesta teng hotel dan lain sebagainya. Dia ndak punya uang, nggih, matus wong desa misalkan. Yang teng desa tersebut niku tidak mengharuskan, semisal lho nggih, tidak mengharuskan mahar tertentu. Atau teng kota kadang-kadang tiange nggih gak gelem mewah-mewah. Soale nggih nangel nutup dalan ngeten dan lain sebagainya. Teng ganggang lho nggih. Ane sing teng perumahan ngeten, lek teng perumahan beda malih levele kan nggih. Lek teng ganggang kan kadang memang nikah paling-paling cuma tasyakuran ngoten. Kadang-kadang ono resepsine, mungkin juga mereka tidak mengadakan resepsi. Cuma nikah saja. Lek teng Indonesia tasik saged. Orang niki semisal dia tidak bisa menikahi orang dengan anuan tertentu karena maharnya mahal, sedangkan dia niki wis ngebet nemen ngoten. Kan tasik kata alternatif mencari. Dan untuk ngapunten nggih napa? Untuk melampiaskan syahwat kaya ngoten kan tidak harus wong wedoke ya kudu bener-bener sing wayu nggih, kudu cocok teng atine nggih. Karena tujuannya niku tujuan awale lho nggih. Kita mboten ningali tujuan pernikahan ke selanjutnya lho nggih. Niki melihat kalau dia memang nafsuwe rada kuat atau sangat kuat. Nggih. Ngapunten kaya teng berita kemarin kan nggih sing jenenge nggih Agus kayak ngelek-ngelek Agustus pisan nggih. Kan kenyataan niku ngoten lho nggih. Kok saged padahal ngapunten tiange kekurangan, cara fisike kurang ngoten. Tapi dia bisa sampai semacam niku. Karena nggih pada dasarnya tidak bisa melampiaskan syahwatnya dengan cara yang halal lah intine. Tapi kok tega golek sing haram ngoten. Lah teng Islam niku nggih ada anuan nggih napa? Teng Islam niku nggih wong gendeng nggih. Are safe wis balik nggih. Niku semisal wonten tanda-tanda nggih. Dia niki napa? Keinginan untuk hal tersebut sangat kuat. Niku kali waline kengken ngawinaken. Kalau ada tanda-tanda, mboten dijarno, wis jarno iki oleh kawin ya hasilnya ngene, mboten ngoten. Tapi disuruh mencarikan orang yang memang bener gelem kasarane untuk dinikahkan dengan orang yang mental fisiknya niki mentale kirang. Ngoten. Niku teng Islam sampai kaya ngoten. Menjaga jangan sampai berbuat yang tidak-tidak. Termasuk cara sing zaman singen ada ya niki. Ngoten lho nggih. Niki halal nggih, memiliki menikah dengan budak. Cuma wow, resikone besar. Jadi nih tidak tidak serta-merta langsung diperbolehkan. Ngoten lho nggih. Tapi dengan syarat ketat wae lho. Syarat 3 wae. Kali ditambah syarat biizni ahlihinna. Ngoten. Fankihuhunna biidzni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'rufi muhsanatin ghairu musafihati wala muttakhidati akhdan. Kalau ada orang menikahi budak niku dia harus diizini oleh pemilik budak tersebut. Wonten pemilik budak niki tidak memberi izin nggih budaknya untuk menikah nggih nikahe mboten sah pada dasarnya. Karena pemilik niki punya hak yang kuat akan budak tersebut nggih. Kemudian dalam menikah otomatis orang menikah niku butuh mahar. Karena mahare budak niku gak semahal maharnya orang merdeka intine ngoten. Maka nggih tetap si suami memberikan mahar kepada budak tersebut. Tapi karena niki budak niku lek teng dari sisi status dia niku bukan pemilik, orang yang tidak bisa memiliki sesuatu. Selama jadi budak nggih niku tidak bisa memiliki sesuatu pun kasarane. Jadi kalau budak niku dikei mahar, otomatis maharnya niki untuk majikane kasarane. Jadi budak niku mboten miliki. Budak niku lek cara anu kan kengken kerja nggih menghasilkan duit dan lain sebagainya. Mungkin dia kerjanya jadi tukang angkut nggih.
cara jaman biyen misal kali bose kongkon ngenteni pinggir kapal misal teng pelabuhan kengken angkut-angkut kene entuk dhuwit ini ki ya dikekno bose eno pemilike 100%. Untuk dia hanya diberi makan ngoten tok. Mboten ana gajine lek cara budak. Gajine nggih nafkah intine. Zaman singen nggih. Jadi tetap dalam masalah pernikahan kalau ada orang niku dengan syarat-syaratnya bisa menikahi budak, dia tetap kalau dia laki-laki kan, budaknya perempuan, dia harus memberikan mahar kepada budak tersebut, mahar yang standarnya budak. Kemudian maharnya niku muhsanatin ghairu musafihati wala muttakhidati akhdan. Tengah ayat niki juga menyinggung tentang perbuatan terlarang di zaman jahiliyah. Di zaman jahiliyah niku kan karena budak niku dianggap orang rendahan, ngoten lho nggih. Dan budak niku identik nggih zaman singen nggih, identik dengan orang perempuan yang menjual dirinya. Ngoten nggih. Identike ngoten zaman singen. Sing menjual diri niku pasti rata-rata budak, bukan orang merdeka. Nggih. Sing kerja kaya ngoten lho nggih. Jadi pekerjaan niku identike mesti budak. Termasuk jenengan nate pirsa niku nggih Abdullah bin Ubay bin Salul. Nggih, wong munafik di zaman Nabi. Nggih, Rasul munafikin nggih, pimpinane wong munafik. Namine Abdullah bin Ubay. Nggih, jenenge api Abdullah, ngoten lho nggih, tapi kelakuane mboten genah. Termasuk dia niku nggih. Ketika napa? Dia niki sebelum Islam lek mboten salah nggih. Punya budak-budak perempuan muslimah, budake pun mukmin. Tapi ambek dheke niku disuruh kerja kaya ngoten. Kerja ngedol awake intine. Ngoten. Ya jelas boten terima terus diturunaken ayat Al-Qur'an. Ngoten lho. Karena identike ngoten budak zaman singen, dimiliki terus dijadikan pekerja ngoten niku lho. Kerja malam istilah lek sakniki ini. Niku, lek wong merdeka mboten. Wong merdeka niku statusnya tinggi. Jadi rata-rata wong merdeka ndak ada yang berbuat tidak-tidak. Niku kan ghairu musafihatin, bukan perempuan yang ngedol awak wau. Ngoten. Wala muttakhidati akhdan, dan juga bukan orang yang mencari ataupun mek golek kanca. Kanca niku maksudnya nggih berbuat yang tidak-tidak. Tapi nggih tanpa bayar. Lek wingi la wonten istilah nggih, wonten istilah al-bigha, wonten istilah az-zina. Nggih, lek al-bigha niku ya bayar kasarane, nggih. Lek zina niku ya gratis kasarane ngoten. Tapi tanpa anuan resmi, nggih. Maren lah ngoten. Terus wonten istilah niki muttakhidati akhdan. Akhdan niku kanca kasarane nggih. Napa singen nggih? Napa niku? TTM nggih, teman tapi mesra misalkan ya. Kan wonten istilah semacam niku. Kudu apa-apa tapi mek gawe ngoten tok kasarane. Nggih. Kasarane ngoten tok. Budak zaman singen juga ada yang semacam niku. Kali Allah dilarang, wis aja ngono kasarane ngoten. Jangan melakukan perbuatan yang kawino kasarane ngoten lho nggih. Nikahlah jangan hanya sekedar atau istilah kita sakniki ya ngoten niku nggih apa pacaran ngoten semisal nggih. Dilarang kasarane. Ngoten. Nah, lek kepingin wis kawino, sik sekolah wis kawino dhisik kasarane ngoten. Tapi lek wis kawin nggih harus bertanggung jawab. Ngoten. Bukan mek sekedar kawin ngoten tok kan. Tapi nggih tetep harus tanggung jawab. Kan nggih ngapunten kenyataan nggih ada orang niku napa nglakoni gorong kawin nggih, tapi pacarane sampai pirang-pirang tahun nggih. Ngonoan ya gratis nggih, bayar ya ora. Nggih, paling-paling mek nraktir nang restoran nggih, dolen nang tempat wisata nggih, akhir tahun ngeten iki dolen-dolen nggih, dijak dolen ngoten tok. Tapi anuwe ya wis gratis. Sedina ping pira gratis kasarane nggih. Kasarane. Ambe wong tuane nggih dijaraken. Tapi lek pas dijaluk kate kawin, mahare dikongkon larang nggih. Sing wedok kepingin napa istilah niku wedding dream nggih. Napa niki?
Boten wedding dream ah. Lek pre-wedding lah foto durunge kawin. Niki wedding dream napa nggih? Kepingin nikah sing kaya impian. Ngoten lho. Dadi kepingin resepsi yang mewah di hotel atau nang Bromo misalkan nggih atau nang pundi nggih, sesuai keinginane. Biayane nggih ageng. Kaya ngoten nggih, dijarno. Tapi pas katene kawin dijauhi biaya misalkan nggih. Sehingga biaya gede gak gelem. Biyen kok dicul-culno, dijarno gitu lho. Kan nggih kualik ah. Asline biyen pas kate dolen ambek kanca lanange dilarang, nggih. Tapi dianjurkan kon seneng nang anakku wis ayo langsung. Wong tuamu reneo kasarane kan ngoten. Lek tiyang singen lah ngoten. Ngoten. Lek teng beberapa pondok mawon nggih zaman singen nggih. Boten ketemuan boten napa, mek ngirim surat ngoten tok lho nggih. Ketemu kali kiyaine, areke diceluk, wong tuane diceluk, dikawinno. Mek surat-suratan tok nggih. Ketemu wajah lho boten kasarane. Teng beberapa pondok pesantren kaya ngoten kasarane. Saking jagoe cek mboten sampe nggih lek mulai kok ketemuan misalkan nggih. Nggih mulai berbuat ya tidak. Niku menjaga. Bukan dalam arti sik cilik kok wis ngono, ngoten lho nggih. Tetep lek teng Islam kan ada edukasi, tetep wonten edukasi. Tidak serta-merta moro arek cilik kongkon kawin terus dijaraken. Asline tetep ada edukasi. Edukasi untuk dia ketika sudah menikah nggih harus tanggung jawab berapapun umurnya. Tapi balik malih lho nggih, teng Indonesia kan umur tidak menentukan kedewasaan. Nggih lek tiyang zaman sing umur 15 wis gede, tiyang desa-desa 15 burung kawin nggih 15 niku wis wayahe kawin nggih. Arek lanang paling 18 misalkan nggih. Lek umur melebihi niku dianggap ketuweken nggih, gak kawin-kawin bisa nggih. Yang desa. Karena nggih sudah dewasa pada saat tersebut kasaran. Sudah mau bertanggung jawab ketika mencapai usia tertentu tersebut. Beda dengan zaman sakniki ya. Pokoknya intinya kedah tanggung jawab dan dilarang untuk berbuat semacam itu. Balike teng niku wae lho nggih. Nah, syahwat atau nafsu. Masing-masing orang tidak bisa disamakan. Kalau ada orang niku wis jelas-jelas ngebet kasarane, jelas-jelas kepingin, nggih, seharusnya dinikahno. Seharusnya. Baik laki-laki atau perempuan. Nek perempuan ngapunten misalkan nggih, perempuan niki wis menunjukkan tanda-tanda sangat ingin misalkan nggih. Cara bapake niki kengken golekno. Golekno arek sing kufun, sing cocok nggih. Kira-kira untuk dinikahkan dengan landasan niku lho nggih, jangan sampai terjadi sesuatu yang di luar batas. Ngoten intine. Kan nggih kalau terjadi kan sing nyesel nggih orang tuanya sendiri dasarane. Dan pasti teng atine niku terukir iki biyen napa hasil perbuatan sing enggak kasaran. Meskipun enggak ada putu pertama waliyadzubillah misalkan nggih. Tapi putu hasil ngoten kan nggih pasti teng atine ana perasaan meskipun seneng nang putuhe. Katakanlah ngoten. Jadi agar tidak terjadi hal semacam niku nggih jangan sampai melakukan perbuatan yang tercela. Kalau syariat dibuka dengan baik nggih tentang pernikahan. Mangkaken teng Islam ngapunten, teng Islam kan tidak ada batasan minimal dia menikah. Sing penting balik intine ngoten nggih. Lek lanang nggih. Sing penting kuat nggih, semisal perempuan. Tidak ada batasan tertentu. Tidak dibatasi harus usia 17 tahun, 18 tahun atau 20 atau 21 tahun semisal. Tidak ada batasan semacam niku. Karena namine syahwat niku bisa saja datang pada orang di usia yang masih belasan. Bisa saja. Jadi melihat hal tersebut. Ketika syahwat sudah ada kasarannya nggih, syahwat untuk hal tersebut nggih, kelawan jenis. Niku nggih lek larene tasik saged nggih tengah agama ngoten nggih. Lek gak duwe dhuwit kengken poso.
Tujuan poso untuk mengekang syahwate, untuk merendahkan keinginan untuk berbuat semacam itu. Kan ya otomatis luwe terus, kate anu ya gak ono. Ngoten lho nggih. Atau lek lare niku sibuk dengan kegiatannya nggih, mungkin gak terpikir hal tersebut. Tapi lek dia tidak sibuk, nah pun tentang sekolah mek dolen-dolen tok nggih. Dolen rono ambek arek iki, dolen rono ambek arek sing liyane nggih, dolen niku ambek arek niki. Tidak ada kesibukan nggih, larene gak gelem ngerjakno soal dan lain sebagainya, kan pikirannya pun jelas bukan ke arah pendidikannya kadang-kadang, tapi ke arah yang lain. Niku nggih harus diperhatikan. Tentang syariat diperhatikan. Jangan sampai main niki tok. Apalagi ngapun tentang Indonesia saat niki nggih lebih mudah, meskipun nggak punya rumah, tiang niku menggawe aplikasi tok pun saged nyewa tempat. Nggih, gak ketahuan kasarane lho. Gak perlu sing ndek masjid kosong, nggih teng musala kosong, nggih. Mek nyewa ngoten tok wis gak ono sing nyeneni, mungkin alasane dasar suka sama suka misalnya. Tapi kan teng syariat jelas dilarang, dan di dalam masyarakat itu jelas perbuatan tercela juga. Ngoten. Niki balik malih teng pembahasan budak nggih. Fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaina nisfu ma 'alal muhsanati minal 'adzab. Ngoten. Kalau uhsinna, kalau perempuan tadi niku sudah uhsinna, nggih, sudah dijaga. Maksudnya dia niki tidak berbuat yang tidak-tidak nggih. Tapi fa in ataina bi fahishatin fa alaina nisfu ma 'alal muhsanati minal 'adzab. Kalau masalah budak, teng mriki diterangkan budak niku tidak ada yang namanya hukum rajam. Budak kalau melakukan hal yang haram nggih, di luar pernikahan niku otomatis dia niku ada hukuman, tapi hukumannya separuh dari hukuman orang yang merdeka. Lek orang merdeka niku berbuat kayak ngoten dicambuk 100 kali, lek budak nggih 50 kali. Dan tidak ada hukum rajam. Karena status budak nggih dari sisi status dia niki lebih condong dianggap sesuatu yang hina, ngoten lho, sesuatu yang rendahan dari sisi status nggih. Tadi separuh hukumnya. Niki lek budak, lek wong merdeka, saniki wong merdeka kabeh. Dadi lek berbuat koyo ngoten hukum dunia niki nggih. Hukum dunia nggih otomatis dicambuk, hukum dunia. Ketika tidak tercapai, tidak ada, nggih bukan berarti hukum niki moro-moro ilang, ngoten. Ya tetap asline wonten. Cuma tidak terlaksana. Ngoten. Masih tengah Aceh mawon kan hukum cambuk ngoten nggih mboten sempurna pada dasarnya. Cuma beberapa. Tapi nggih kita dados tiyang Islam tetap meyakini ngoten lho nggih, kalau ada orang berbuat semacam niku hukum dunianya nggih dicambuk. Lek mboten tobat sampai mati nggih, niku teng akhirat nggih dia harus ambil resiko sendiri. Teng akhirat. Akhirat kan ala masyiatillah. Karena perbuatan semacam niku dosa besar nggih, meskipun ngapunten setelah melakukan terus dadi bojoe misalkan nggih. Tapi kan biyen nggih pernah berbuat dosa besar. Niku nggih lek tiange tobat nggih bener-bener harus tobat temenan. Ojo sampai anakku ya kaya aku kasarane misalkan. Terus dia nyeseli kenapa biyen kok nglakoni sing ngoten. Mboten asal malah bangga, iki lho aku biyen anakku saiki umur 15, aku umur 30 misalkan nggih. Malah dibanggano. Umur 15 aku wis duwe anak misalkan nggih. Padahal anake mboten gara-gara hubungan sing sah. Kayak ngoten lek bangga ngoten lah. Berarti menunjukkan dia niku gak ono nyeseli, ngoten lho. Nggih. Lek tiyang nyesel kan gak kira cerita. Nggih, tiyang nyesel niku mboten kira bangga dengan anake sing saiki wis gedhe, anakku wis kate kawin, anakmu sik umur pira nggih, sik bayi misalkan nang koncoe. Lek tiyang nyesel insyaallah mboten kira kaya ngoten. Tapi nggih niku nggih. Mugi-mugi kita keluarga nggih dijagi kali Allah dari hal tersebut nggih. Dzalika liman khasyal anata minkum.
Niki syarat sing wau. Hal tersebut bagi orang yang sangat takut berbuat zina. Wa antasbiru khairul lakum. Tapi menikahi budak niku resikonya sangat besar, kerugiannya banyak. Maka tirasi Allah wa antasbiru khairul lakum. Bersabar niku lebih baik bagi kalian. Untuk tidak menikahi budak, lebih baik gak kawin dhisik. Ngoten. Lebih baik puasa. Nggih. Tolek zaman saniki nggih gak iso poso, nggih lebih baik dia mencari kesibukan yang lain agar pikirannya tidak ke arah yang itu. Ngoten. Semisal nggih entah menyibukkan sak mangke lak nggih kathah kesibukan, lari nom kerja misalkan nggih. Kate nikah kok sik gurung iso semisal nggih. Nggih gawe kerja misalkan. Tahu tadi dia pendidikannya yang dia utamakan misalkan. Ketika pendidikan dia utamakan, insya Allah kan tidak mungkin mikir sing aneh-aneh gitu, sebelum wayahe. Ngoten. Wa antasbiru, sabar lebih baik. Wallahu ghafurur rahim. Dan Allah Maha Pengampun. Dalam ayat-ayat niki juga dirasi ulama ada atau menunjukkan kebolehan tentang menikahi budak wau intine nggih. Menunjukkan juga kebolehan seseorang untuk istilah teng bahasa Arab niku al-azl. Dicopot saat durunge metu kasarane. Istilahnya nggih. Orang niku kan tidak teng syariat niku lebih baik napa nggih jenengan menghadiri akad nikah nggih biasa kali sing khutbah niku lak di niki lek jenengan ngrungokno nggih tapi nggih. Kan wonten istilah ngeten. Tazawwaju nggih alwadud alwalud nggih atau tazawwaju taksuru fa ini mubain bikumul umama yaumal qiyamah nggih. Kawino nggih. Kawino perempuan yang alwadud yang dia punya rasa cinta dan alwalud yang bisa punya banyak anak. Nggih. Bisa punya banyak anak nggih. Fa'in waksuru nggih. Terus dikengken memperbanyak keturunan. Ngoten nggih. Fa'ini mubahin bikumul umam. Karena Nabi niku akan membanggakan banyaknya umat beliau nggih. Saingan kasarane kali nabi-nabi lainnya. Umatku iki sing paling akeh. Nggih. Jika umatnya paling akeh Nabi membanggakan hal tersebut tengah akhirat. Banggakno sesuatu sing apik lah nggih mboten napa-napa nggih. Saingane nggih sing apik ngoten. Berarti anjuran Nabi, anjuran syariat nggih disuruh memperbanyak keturunan lah intine ngoten nggih. Teng anjurane nggih maksudnya. Maksudnya ketika orang niku melakukan kali istri niku berarti kalau untuk memperbanyak kan nggih tidak dicegah. Tidak dicegah niku nggih lek dia ngelakoni gak usah alat gak usah napa nggih wis langsung gak usah dicabut dhisik kasarane. Wis ditono ae, engko dadi gak dadi urusane Allah intine. Lek dadi berarti ana akeh ngoten tok nggih. Atau nggih, kalau dia niku nggih. Berarti kan tanpa penghalang. Gak usah kabeh, gak usah napa niki anuan alami ngoten misalkan. Atau diwadahi nggih, gak usah niku nggih. Niku teng syariat kan. Maka kali ulama pun juga dibahas asline. Hukumnya ono apa? Ngoten to nggih. Hukum lek wonten suami istri nggih. Kemudian suamine niki di kasarane napa nggih dicopot dhisik sadurunge metu. Niku ulama wonten khilafe. Ada ulama yang mengharamkan, ngoten. Ada ulama yang mengatakan makruh, ada ulama niki yang mengatakan mubah, boleh. Lek sing mengharamkan niku karena pada dasarnya nanti seakan-akan menghindar dari duwe anak intine ngoten. Kemudian juga dia niki kalau dicopot dhisik ngapunten nggih niki menyebabkan kurang kasarane kan ngoten nggih. Kurang enake ngoten. Berarti sing rugi sinten? Sing rugi lak bojoe. Sing wedok atau sing lanang. Ngoten. Ketika melakukan hubungan tersebut. Dadi nek dikatakan lek gak haram nggih makruh. Ngoten.
Kalau yang membolehkan nggih termasuk mazhab kita niku boleh. Tapi boleh niku kalau si istrinya niku rela kasarannya. Rela dicopot dhisik sebelum metu kasarannya. Ngoten lho. Niku lek istrine rela, nggih mubah, boleh-boleh saja. Tapi balike istrine rela. Lek istrine mboten rela, nggih pada dasarnya bisa menyakiti wong mungkin balike nang makruh. Nggih. Istrine gak gelem nggih. Terus sing lanang tetep ae ngoten. Nggih. Nah, apalagi lek sik dereng nate enggak ada yuga, semisal nggih. Otomatis kan perempuan niku nggih secara naluri ya, dia juga kepingin duwe anak. Ngoten. Lek dereng enggak ada nggih atau sik tas anu nggih. Otomatis kan nalurian dia pingin punya anak juga. Lek kale sing lanang dikonono terus, kan nggih gak duwe-duwe kasarane. Lek dari sisi niku menyakiti perempuan. Intine ngoten lho nggih. Napa alih Nabi dibahas nggih? Lek hadis teng Quran mboten wonten nggih. Teng hadis maksudnya secara langsung nggih, secara langsung tidak ada. Tapi kalau teng hadisnya Nabi niku sahabat Jabir pernah mengatakan nggih, dan sahabat-sahabat lain nggih, niku juga melakukan yang namanya azal tadi. Dan Rasul pun tahu dan Rasul tidak melarang hal tersebut. Jadi menunjukkan nggih gak apa-apa. Apalagi zaman singen nggih. Tiyang niku iso ae kan bojoe mboten siji, saged loro telu. Dereng budake yang dia miliki. Otomatis potensi punya anak nggih lebih banyak lagi. Sangat banyak kadang-kadang sangat. Tapi tidak semua orang punya kemampuan untuk memiliki banyak anak. Nah, karena mereka tidak punya kemampuan, otomatis kan salah satu carae nggih. Zaman singen ka ono kabeh ka ono napa nggih. Make cara semacam niku. Ngoten. Dadi kalih syariat nggih diperbolehkan, tapi lek kepingin sing hukume mubah nggih wau sesuai dengan izin si istri intine. Mungkin kalau ulama kan ulama modern nggih diambil kesimpulan dari niku nggih masalah kabeh niku intine. Cuma intine lek kabeh niku lek tirose ulama kan ada dua jenis intine nggih. Ada yang boleh, ada yang istilahnya niku saged haram. Nggih, sing haram niku kan ketika ada orang niki kabeh ini permanen. Ngoten. Permanen nggih. Maksudnya permanen niku diketok ngotenane, semisal. Baik sing laki-laki nggih, nonton lanang nggih. Jalur nopoe niku dipotong nggih. Dadine tidak napa? Dia tidak akan bisa memiliki anak kasarane. Gara-gara wonten operasine nggih terus diketok ngotenane dari si laki-laki. Kalau dari perempuan kan nikine napa rahime diangkat semisal. Niki tanpa anu lho nggih. Tanpa resiko medis nggih, tanpa napa keadaan darurat. Benten lek darurat nggih. Darurat kan wonten perempuan niku diangkat rahime gara-gara kondisi darurat. Lek gak diangkat ya ibuke mati. Ngoten. Nah, kaya ngoten kan darurat diangkat mboten masalah. Tapi kalau ada orang niku sehat, dia punya kemampuan juga, kemudian minta untuk diangkat rahime dengan alasan KB gak kepin duwe anak maneh misalkan nggih. Tapi diangkat secara permanen berarti. Lho kayak ngeten iki hukume haram. Ngoten. Tapi lek mek masang-masang mawon misalkan atau dengan obat dan lain sebagainya selama tidak merugikan istri semisal nggih. Selama tidak merugikan siapapun intine nggih. Niku bisa saja boleh. Niku intine. Karena sahabat nggih dulu memiliki banyak istri nggih, punya banyak budak perempuan yang halal intine nggih untuk digauli. Tapi nggih kondisi kaya ngoten lho nggih. Maksudnya kondisi zaman dulu kan nggih orang nggih miskin, maksudnya mboten selalu punya nggih seluruhnya ngoten. Yang penting wau nggih tidak boleh kita melakukan perbuatan zina wau intine tidak boleh. Lek ngebet temen nggih wau dikawinno, lek gak saged nggih mending sabar entah berpuasa entah yang lain. Pokok jangan sampai
berbuat ngoten. Untuk kita orang tua nggih jangan sampai semaksimal mungkin nggih kita harus menjaga anak juga. Jangan sampai anak niki berbuat yang tidak-tidak. Ngoten. Ngapunten nggih. Lek cara zaman sakniki kan nggih masih kanca akrab tidak bisa dipercaya kadang-kadang. Nah kita nggak ada yuga kate dolen nang gunung tapi bareng wong wedok, kan ya harus dipertanyakan niku. Tidak boleh moro-moro iya, misal nggih. Padahal munggah gununge ya mbek wong wedok. Datang gunung mriko adem. Ngoten lho nggih. Ya otomatis kan nggih. Yang kademen ya kepengin golek anget-anget lah ngoten. Atau alasannya napa kerja kelompok, tapi kerja kelompoknya nggih mek ambek wong lanang tok misalkan nggih. Ngoten kan nggih perlu dipertanyakan. Atau tiang lanang ambek wedok nggih teng berita jenengan tingali ki ambek kan morale pun rada rendah nggih. Bukan rada nggih kata yang rendah. Kanca akrab sekalipun nah niku saged ae dianu ambek kanca-kanca barang. Nggih. Maksudnya punya teman perempuan akrab nggih dijak terus digawa nang tengah hutan nggih digawa nang ngene digarap kali kanca kan kathah teng berita niku. Di gara-gara pergaulan. Niki untuk kita-kita nggih. Katanya nyegah terlalu dhuwur nggih mboten saged. Tapi lek jenengan jabatannya lebih tinggi bisa mencegah nggih. Nggih niku lebih utama malih. Nggih jenengan dadi napa? Menteri Komunikasi misalkan nggih. Sing nyekel internet. Bisa ketai internet dipateni. Internet dipateni atau dihalangi gambar-gambar sing ngoten. Atau kaya Cina biyen nggih Google diilangno kabeh wis gak usah Google-googlean misalkan nggih. Misal niki lho. Level lebih tinggi malih nggih, lebih berkuasa lagi intine. Film barang ngoten ngapunten. Kaya film niku salah satu penyebab orang berbuat ngoten kadang-kadang kan nggih film. Meskipun film ini udah bungkus agama. Kemarin kan wonten nggih. Napa? Ipar itu maut nggih lek gak salah nggih. Hadis Nabi wonten ngoten memang nggih. Terus didamel judul bukan judul film tapi tirose kenyataan. Nggih. Tapi kan bungkusnya agama. Bungkusnya niku tiange kudungan, salat, nggih, wong apik, nggih. Tapi isine kula nggih mboten semerap tirose tiang-tiang nggih. Tapi isine kan nggih dia nggih muda-muda nggih. Maksudnya yang dia tunjukkan di film tersebut niku yang lanang nggih kudu nang bojoe dhewe cedhek-cedhekan, ngoten cekel-cekelan nggih. Mboten nutup sing genah semisal. Tapi bungkusnya agama. Kan nggih mboten sae. Tiang delok ya oh bungkusnya agama. Sing ningali arek kudung-kudungan, arek mahasiswa kenging delok napa santriwati suruh melihat semisal nggih. Tapi ketika melihat isine semacam niku, kan nggih bisa saja setan iki mara mlebu nang otake nggih kasarane untuk membuat dia keinginan melakukan hal tersebut. Dan macam-macam. Wis macam-macam lek film ngoten. Wis mending film horor ngoten lho nggih. Tapi horor sing genah nggih, mboten horor-horor sing berbau ngoten. Mesisan. Atau mesisan film robot ngoten lah nggih. Arek cilik ya seneng, wong gedhe nggih seneng gelute lah ngoten. Daripada film yang membuat ada bumbu-bumbu semacam. Kalau ada orang punya kuasa lebih, dia wajibnya kasarane mencegah film semacam niku juga untuk menyebar. Ngapunten cara anu ngoten. Lah untuk kita nggih pencegahan secara napa nggih secara skala kecil lah, skala rumah kita. Tapi sebisa mungkin ngoten dicegah. Mboten mek ditungakno tok. Ditungakno niku penting, ndongaaken anak juga. Tapi mencegah niku lebih penting juga. Jenengan lek kerja ae kate ngomong wis tak ndonga tok cek entuk dhuwit. Jenengan gak kira gelem. Mesti ngomongi ya kerja, ya kudu kerja, ndonga tok ya gak entuk dhuwit kasarane lah ngoten. Sami kan jaga anak. Ya jaga anak mek ditungakno tok nggih mboten saged juga. Harus ada
usaha. Tak usahain membuat dia pendidikan atau diajari di rumah atau diajarkan ke sekolah sing saged ngajari akhlak misalkan dan lain sebagainya. Niki kira-kira kandungan isi surat An-Nisa ayat pinten mau 25. Ya, semoga saja kita dijaga sing pun berkeluarga niki beristri dijaga dari Allah, jangan sampai berbuat yang tidak juga dan anak-anak kita juga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala agar tetap dalam penjagaan Allah tidak sampai melakukan perbuatan yang hina dan tercela tersebut dan mugi-mugi kita intine menjadi umat yang dibanggakan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di bawah bendera beliau akan masuk surga bareng kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kira-kira sama terdien, dia mungkin sakit manfaat barokah. Keluarga kita diparingi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Segala urusan kita dimudahkan oleh Allah, hajat kita dikabulkan oleh Allah. Anak kita, mungkin kita juga tetap dados tiyang sing sholih, keluarga kita solihah, dan semoga intine kita bangga kali agama kita, kita bersyukur akan keimanan kita. Ala hadiniya kulinitin sholihatin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.